Innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawaddoa fa ahsanal wudu'a kharajat khotoyahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adparihi. Bapak Ibu yang saya hormati, Sohibul Maqasid, keluarga besar Pak Haji Mamat di Siganitri, dan jamaah semuanya yang alhamdulillah, juga pemirsa semua yang ada dimanapun berada, baik itu yang ada di Kota Bandung, Kabupaten Bandung, Tasikmalaya, kemudian jamaah-jamaah semuanya yang ada di seluruh Indonesia yang biasa menyaksikan acara live streaming di Ar-Risalah TV, yang pada saat ini saya berada pada taklim keluarga di Ciganitri sebagai rasa pengungkapan rasa syukur, sebuah pilihan yang sudah ditetapkan oleh Allah. Tadi sudah disampaikan di awal bahwa alhamdulillah ada salah satu link dari jamaah yang biasa menyaksikan acara live streaming untuk mengadakan acara di Jakarta, dan alhamdulillah hasil seleksi bahwa di rumah ini yang menjadi sarana untuk siaran saat ini. Mudah-mudahan jadi barokah bagi semuanya. Kita juga doakan semua usaha-usaha yang kita sedang jalani, baik itu yang ada di keluarga ataupun perusahaan Kusumah Mandiri, juga PT Paul Buana yang ada di Serpong, yang pada saat ini memfasilitasi untuk kita dapat berkumpul, di samping juga kita mendoakan semua usaha-usaha kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang paling pokok. Kemudian yang kedua, Bapak-bapak, Ibu-ibu, kita coba untuk hentikan sejenak lah dari berbagai aktivitas, tidak lama, mungkin 40 sampai 50 60 menit. Dan kita hentikan dulu dan kita fokuskan bahwa hari ini, mudah-mudahan pagi ini Allah menurunkan anugerah yang besar. Da hoyongna ge atuh wayah kieu mamoyan. Nya, wayah kieu mah hoyongna moyan, kenan kaduana urang wayah kieu mah jalan-jalan. Dan itu juga sebagai ikhtiar, tetapi ada ikhtiar-ikhtiar yang harus kita lakukan di luar konsep manusia, yaitu apa? Manusia itu perlu dicas. Kalau dalam bahasa guru saya, lamun jelema bu neangan dunia unggal poe terus poho kana akhirat, lila-lila dunia teh bakal maehan hirupna, mematikan kehidupannya karena dia akan terlelah. Begitu lelah akhirnya ke rumah sakit, saepe artosna teh dianggo diubar, dan akhirnya dia tersingkirkan bagaimana pola-pola untuk hidup lebih dekat dari Allah. Hari ini sebetulnya judul yang diberikan kepada saya, suci dalam dosa. Tah urang ngobrol kumaha ngarah jalmi teh mayun ka Allah teh bersih dosa, sakitu we lah nya. Urang teh Pak anu dipasihani iswa ku Allah teh ieu teh mungkin wae aya nu teh acan dihampura ku Allah dibere kesempatan. Anu tos mayun ka Allah mah mudah-mudahan we aranjeunna teh tos bersih sakitu we.
ngan urang ieu kumaha matak sim kuring semaingon kamari nyebatkeun kieu ieu sakumaha jelema lamun eureun corona teu kabayang ku sim kuring can eureun we nu loba dosa ngagelek keneh. Ya, tidak terbayang Bu kalau corona ini selesai, kayaknya orang-orang bisa lebih brutal untuk melakukan kemaksiatan. Kenapa? Karena masih corona saja orang melakukan kedoliman masih berkeliaran itu kan. Ya, kan artinya apa? Jadi kalau bahasa ininya gimana? Iterek dibere naon deui ku Allah atuh. Pikeun jelema tobat rek dipasihan naon deui. Ieu teh musibah teh pas sudah bertubi-tubi. Apa yang harus kita lakukan pada saat ini? Nah, jadi bapak-bapak ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini yang akan kita coba bahas. Bagaimana pola-pola kehidupan kita. Karena apa? Karena manusia itu suci. Manusia dijadikan oleh Allah dari saripati itu yang suci, yang bersih sekali. Maka dia tidak boleh menghadap Allah kecuali dalam keadaan suci. Ngan di mana aya dosa-dosa nu aya dina diri urang, engke teh ku Allah teh kudu dibersihan. Urang kudu dibersihkan, Pak. Kenapa? Karena manusia itu bersih dan akan kembali kepada Allah harus dalam keadaan bersih. Ada sebuah cerita. Jadi ada orang, Pak, yang dia punya cita-cita untuk sampai ke puncak gunung. Kalau dia dapat menaklukkan gunung itu, maka dia akan menjadi orang sukses. Akhirnya orang itu dipandu oleh seseorang. Si A ini tidak tahu rute untuk ke puncak gunung ini kecuali dipandu oleh orang ini. Akhirnya terus berjalan kurang lebih 1 minggu. Akhirnya dia berada di puncak gunung tertinggi. Semua orang mengatakan hebat kamu, luar biasa. Dan kamu adalah orang yang sangat sukses karena dapat menaklukkan gunung yang sangat tinggi. Tapi ternyata kamu dapat menaklukkannya. Dia diwawancarai, dikerubuti oleh setiap media. Tapi ternyata ibu-ibu, bapak-bapak, ada yang lebih hebat dari dia. Tapi tidak dikerubuti oleh media. Siapa? Pemandu yang dia sampai ke gunung. Ya. Lalu ada orang yang mewawancarai pemandu itu atau si pembantu dia itu. Kenapa katanya? Dia yang sampai ke gunung diwawancarai oleh 12 media, sedangkan kamu yang memandu dan yang lebih dulu sampai ke puncak gunung, kamu tidak diwawancarai kecuali saya 1 orang mewawancarai kamu. Apa jawaban pemandu itu? Dia menjawab seperti ini. Aku lebih bahagia apabila dapat membantu orang untuk dapat kebahagiaan. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, anu paling bagja mah di mana orang bisa mantuan jelema mencapai cita-citanya dan mencapai kebahagiaannya. Itu yang paling bahagia. Ya. Pemandu ini, Pak, tidak ada diekspos. Manehna nu pangheulana tepi ka gunung. Tapi nah anu dieksposna ieu karena dia pingin punya cita-cita, saya ingin sampai ke puncak gunung. Tapi kalau dia tidak dipandu, maka dia akan tersesat. Tapi ternyata orang ini yang dia dieluk-elukan, sedangkan pemandunya tidak. Tetapi si pemandu ini bilang, aku lebih bahagia karena aku sudah membantu orang untuk sukses. Aku lebih bahagia karena sudah membantu orang itu untuk bahagia. Kesimpulanana, jalmi nu paling bahagia mah jalmi anu ngabantuan jelema meunang kabahagiaan. Bapak Ibu hadir di sini, difasilitasi, mendapatkan kebahagiaan. Kita pun mendapatkan kebahagiaan karena orang lain bisa bahagia dengan kehadiran kita di sini. Betul kan? Coba Ibu, simkuring naroskeun. Ari non aya geningan tuangan anu disebat telur mata sapi. Saha boga lalakona? Pan? Hayam. Tapi nah anu disebutna telur mata sapi. Sapi singali anu rame nama, tapi cek hayam teh abdi mah teu kasebut-sebut. Tapi ayam sudah bahagia karena apa? Karena dia sudah mengeluarkan telurnya sehingga lamun enog diceplok terus tepati asak teuing disebutnya telur mata sapi. Sapi mah anu suksesna, tapi ayam bahagia karena sudah membuat telur atau sapi itu disebut-sebut oleh orang. Kenapa? Hirup mah kitu we. Lamun aya buah Pak dipetik ku urang Bu, anu langkung bahagia mah lain buahna Pak, akar anu ngajadikeun tangkal nu eta. Akar tidak pernah disebut, tetapi dia lebih bahagia cek akar teh lamun teu aya abdi moal jadi nya. Kenapa?
Bukankah anak sukses ibu bapaknya jarang disebut? Betul kan? Sim kuring disebat-sebat, dapun biang mah tara, pun bapak tara. Usad ucu, usad iya, tara ibu ramana mah disebut. Kenapa? Padahal ibu saya dan orang tua saya yang justru melahirkan saya, yang dia itu lebih bahagia. Bukankah kalau anaknya sukses, orang tuanya lebih bahagia? Eta we kuncina. Lamun urang ningal murang kali sukses, nupang bagjana saha kolot, Pak. Nyage kolot tara dibabawa ngaranna. Sakapeung mah perusahaan wae, teu aya ngaran kolot. Nya, ngaran budak we. Tapi di belakang perusahaan itu siapa? Ternyata ada doa-doa orang tua. Jangan remehkan doa istri, karena Anda sukses mungkin dari doa istrimu. Jangan remehkan doa anak, karena mungkin kita sukses juga dari doa anak. Jangan remehkan doa tetangga, karena kita juga sukses mungkin dari doa tetangga. Kesuksesan seseorang justru yang paling bahagia adalah orang yang ikut berdoa dan mendukung Anda menjadi sukses. Tah eta. Jadi lamun aya pangajian, Pak, nyumpingkeun ustad difasilitasi ku urang, nu langkung bahagia saha? Tah nu masihan fasilitasna. Sabab jalmi sarumping bunga menang ilmu, menang pahala. Nu ieu nu bunga nama mata tong lebar, harta dipake sodakoh teh. Bisiku Allah lamun dicabut deui engke urang susah milarianana deui. Nah, ini awal dari saya. Jadi alhamdulillah ya, kita mudah-mudahan bahagia. Sebuah perusahaan yang mendukung acara ini juga perusahaan di keluarga Pak Haji sadayananya ku ustad didoakeun cing marajeng, cing sarukses, juga di Kusuma Mandiri yang di Jakarta, kemudian juga PT Paula Buana di Serpong, Bunda Ice dan suaminya juga mudah-mudahan diberikan keberkahan dan kesuksesan selanjutnya. Kieu panya ye, udah lamun ngobrol dosa. Dosa teh aya 3. Ada dosa karena perilaku manusia dari panca indera. Ada dosa dari makanan dan minum yang masuk ke tubuh kita. Ada dosa karena keyakinan yang menyimpang. Itu juga dosa. Semua ini, Pak, kalau dilakukan oleh manusia, itu akan menjadi sampah energi namanya. Jadi jami lamun ngalakukeun dosa, contoh tina patu tina ieu nya tina soca. Eta teh janten sampah energi yang itu akan berkumpul di mata kita. Kalau dilakukan oleh pendengaran, dan itu akan berkumpul di telinga kita. Matak moal aya jelema migawe dosa sorangan. Moal dosa mah kudu aya batur, sakitu we. Sok aya dosa nyalira. Moal ngomongkeun batur, aya batur teu? Aya. Manya ngomongkeun batur sorangannya. Nuju naon emak? Nuju ngomongkeun batur nah sorangan. Moal bisa, da ngomongkeun batur ge kudu aya batur. Orang berdosa itu tidak bisa sendiri. Kenapa? Karena orang yang sehat dari dosa itu apabila terjadi kerjasama 5. 1 pikiran, 2 perasaan, 3 syaraf, 4 organ, 5 batin atau roh. Kalau ini kerjasamanya baik, maka orang akan terjaga dengan dosa. Tapi kalau yang 5 tidak kerjasama dengan baik, itu ada celah-celah orang untuk melakukan dosa. Contoh begini Bu, Pak ya, saya ambil contoh mudah. Organ kita sehat Pak, syaraf kita bagus, kemudian apa? Perasaan kita bagus, kita tukang ibadah, ngan sok aya pikiran goreng ka batur, celah dosa asupnya. Tengenah batur maju, jo langsung, jo tengenah lamun aya batur maju teh, itu celah masuk lewat pikiran dia. Pikiran kita sehat, positif, kemudian ada saraf kita bagus, kemudian organ kita bagus, kita ahli ibadah. Jol aya kieu teu kaop ayeuna urang aya jelema nu ngewa sok dendam. Itu masuk ke sana. Artinya semua yang 5 ini harus kerjasama. Karena tidak bisa Pak, yang 5 ini tidak kerjasama. Pikiran, sarang perasaan kedah kerjasama, sarang syaraf, sarang organ, dan satu lagi dengan batin. Kalau ini ada kosong dan itu jebol, maka orang bisa melakukan dosa. Jadi dosa itu dilakukan karena ada jebol dari salah satu 5 itu. Syaraf bagaimana Ustadz? Bisa. Jami anus jebol syarafna bisa cecer med Pak.
Bahasa Sunda mah, dia ambil sesuatu yang bukan haknya. Bagaimana dengan organ? Awas Pak, orang yang punya benda-benda keramat itu bisa organnya jebol. Contoh, kalau dia punya ataupun punya benda yang keramat, lalu mengatakan bahwa dengan benda ini dia punya kesaktian, itu mengeluarkan energi negatif. Dan energi negatif itu akan menyerang organ. Makanya orang-orang yang dia percaya kepada orang-orang yang memiliki keramat, yang memiliki benda yang dikeramatkan, model Ali, kerisnya, naon we nu dikeramatkan, itu lila-lila si benda itu mengeluarkan energi. Dan energi ini tidak langsung diserap alam, tapi diserap oleh organ tubuh kita. Makanya ada orang yang memiliki benda-benda keramat itu aya nu geuna ginjal, aya nu kena jantung, aya nu kena paru-paru. Karena apa? Karena saya baca ternyata benda-benda yang disyirikan itu akan mengganggu organ. Nya aya jalmi kaditu kadieu percaya kana keris eta Pak. Lamun teu moal keris eta siga nu teu tenang. Akhirnya apa? Ginjalnya lemah. Kenapa? Ternyata energi dari keris itu menghantam ginjal dia. Secara logika dan akal sehat bisa terjadi. Da urang mah teu gaduhna naonnya. Tinggal mata biasa we. Sok Bapak Ibu di dieu gaduh Ali teu anu bakal nyebabkeun urang bahwa ieu Ali teh hebat. Enggak ada. Kamari ge usum Ali geuningan areureun sorangan. Nya anas unggal Ali sabaraha dibeli eta hayang naon nepikeun ka aya Ali nu tadina hargana 2.000 jadi 2 juta tuh. Kenapa? Karena katanya ini sudah diisi oleh kekuatan yang luar biasa. Lihat aja, orang yang syirik, yang memiliki benda-benda yang disirikan, itu si benda itu akan menjadi energi negatif yang mengganggu organ. Ya, tapi Bu, jalmi anu teu percaya ka Allah, percaya ka dukun, sok eungap paru-paruna. Nya, ongko hayang beunghar ari dukuna sangsara. Kan kita teh eungap. Ya, kenapa? Karena seperti itu. Dugikeun ka sim kuring Bu aya ningal aya jalmi eta mah nyanyanak paku ka ditu ka dieu. Pak Ustad abdi cenah lamun teu ngangge paku ieu, abdi teh cenah naon? Abdi teh sok loba nu nyilakakeun, mata ku abdi ge di bulan si pakuna teh di bulan ngangge boe. Disimpen dina saku. Unga ka ditu ka dieu lamun poho jo langsung we. Wah, cenah ieu bakal loba nu jahat. Itulah orang seperti ini. Apa yang terjadi sekarang? Jantungnya itu diring. Kenapa? Karena dia merasa khawatir kalau tidak bawa paku itu deg-degan. Akhirnya apa? Sirkulasi darah ke jantung jadi tidak lancar. Begitulah. Jadi emang dosa teh kitu, Pak. Dosa teh kitu. Jadi 5 ini harus seimbang, harus kerjasama semuanya. Pikiran, perasaan, syaraf, kemudian apa? Kemudian kita organ dan batin. Lamun aya jalmi ku urang dititah salat teu nurut wae, eta mah nuruksakna lain organ. Malahan mah jag-jag jalmina, syarafna sae Bu, organna sae, malahan mah emosina ge sae, pikiranna sae. Ngan ieu teh jelema lamun dititah salat hese we. Yang terjadi adalah apa? Orang ini yang terganggu ruhiyahnya. Maka ngalanonganana teu kenging ngangge panadol. Nya, lamun aya nu tara salat teu kenging diobatan ku bodrek. Da ieu mah beda masalahna, da lain gangguan eta. Cobi cenah Bapak, Pak Ustad abdi cenah itu pun lanceuk tara daek salat, manawi ngagodog naon? Duka. Coba nu tara salat rek ngagodog naon nya? Manya rek ngagodog jahe jeung seureuh. Enggak bisa, karena orang yang terganggu batinnya itu tidak bisa kecuali dia harus ada tobat. Bagaimana cara menetralisirnya? Allah kasih luar biasa. Makanya kita suci dalam dosa. Punten di dieu naroskeun. Aya nu teu gaduh dosa? Aya. Ustad alhamdulillah cenah abdi sataun ayeuna abdi asa soleh, dosa eta teh. Ada ngaku soleh kita. Abdi mun asa soleh cenah taun ayeuna cenah dosa eta teh. Tuh cana naon geus dosa cing teh nya. Nah, begitu. Enggak ada. Siapa yang tidak? Yang tidak ada punya dosa siapa? Enggak ada. Bisi pajarkeunnya. Sikadanya ustad mah nya teu baroga dosa, lain teu boga, teu kapanggih. Sakitu jeung barina ge Bu, lamun urang gaduh dosa kapanggih ku batur kumaha? Makanya Nabi hebat. Di antara dosa menjadi double siksanya apabila Anda melakukan dosa dan dosa Anda dibicarakan kepada orang lain. Tak tahu. Ini kunci ya.
Lamun gaduh dosa tong diomong-omong ka batur, eta teh dosa teh siksana jadi double. Lamun ngelakukeun dosa geus we anjeun, tong diomong-omong ngarah dosana, ngarah siksana teu double. Kan Nabi mengatakan adabani, akan ada 2 siksa bagi orang yang dia selalu membicarakan dosanya pada orang lain. Dosa mah rahasia urang jeung Allah. Matakbu lamun gaduh dosa, Pak, entong loba di pikiran bisi gangguan jiwa. Mending ditobatan. Alah Pak Ustaz sudah abdi. Loba dosa asal lepat wae hirup teh. Entong kitu, geus we tobat. Engke tobat ge beres daripada di pikiran. Nya, kenapa? Karena di antara gangguan jiwa itu berawal dari mana? Merasa dirinya bersalah. Merasa bersalah itu boleh, tapi kalau terus merasa bersalah sehingga seolah-olah Allah tidak akan mengampuni, lila-lila jadi gangguan jiwa. Makanya hebat Nabi, dosa tong diomong-omong kabatur bisi doba siksana. Urang we rahasia. Nya. Bu, ibu tahu nggak dosa suami? Nggak tahu kan? Tapi urang gitu teu nyeleksakeun we. Da urusanana jeung Allahnya. Bapak terang teu dosa bojo, teu apa, keun wios urusan dirinya dengan Allah. Dan kita tidak ingin tahu. Kenapa? Karena bagi kita tidak menceritakan dosa kita itu sudah menjadi kiparat bagi dosa kita. Taeta nu nikmat mah simkuring mah eta, Pak. Jujur Bu, simkuring Pak nikmat eta. Non nikmat eta kieu. Saya tidak tahu apakah ada dosa atau tidak. Tapi begitu tidak diceritakan pada orang lain, maka Allah tidak akan mendobelkan siksa bagi kita. Nah itu yang pertama. Kemudian yang kedua, dosa anu lebet kana patuangan, Pak. Melalui mulut. 1 minuman, 2 makanan. Semua ke situ. Masuk ke dalam perut kita. Kita tidak tahu apakah yang masuk ke perut kita syubhat atau haram, tidak tahu. Tapi hebat Allah. Kalau Anda ada makanan yang syubhat, ada makanan yang haram, supaya tidak jadi dosa buat Anda, maka oleh Allah dikeluarkan menjadi pembatal wudhu. Ya, anu ngabatalkeun wudhu naon? 1 kotoran, 2 kentut, yang ketiga urin, air kencing. 3 ini adalah kotoran sampah yang tidak dibutuhkan oleh tubuh kita. Dan ternyata secara teori medis itu adalah kotoran yang tidak dibutuhkan oleh kita. Secara teori ilahiyah bahwa ternyata sampah-sampah yang masuk ke dalam tubuh kita menjadi sampah energi itu ternyata dosa-dosa dari makanan dan minuman yang masuk ke tubuh kita. Naon margina? Da Allah mah Bapak Ibu suci teu nampi jalmi nu teu suci. Matak tuangeun urang teh anu subhat jeung nu haram dikaluarkeun lewat eta. Nya, miceun kotoran tah bisi aya anu teu keanggo ku urang. Allah keluarkan lewat kotoran kita. Kemudian ada minuman yang subhat dan haram, Allah keluarkan lewat urin. Dan ketika ada sesuatu yang dia itu apa? Makanan yang subhat, Allah keluarkan lewat kentut. Nya, mata hitu teh tong dianggap enteng. Jadi lamun aya nu hitut wae bisi loba dosa. Nya. Naon sababna? Ku Allah bu dikaluarkeun. Coba saya tanya. Lamun salat ras kaluar eta batal teu? Batal. Kan teu kaharti ku urang cobinya. Nah, keluar kotoran, keluar hitut, keluar air kencing itu bisa membatalkan wudhu. Pikiran kita dati Nabi nah kitu. Tos eta mah teu kudu ditaroskeun. Tapi apa latar belakangnya? Kok yang ini menjadi pembatal wudhu? Bukankah yang keluar dari tubuh kita banyak? Cobi Pak. Teu hitut we nu keluar bunya. Ari teurab keluar ti urang. Cing ari teurab ngabatalkeun wudhu teu? Teu. Jalmi batuk batal teu wudhu? Teu. Jalmi bersin batal teu wudhu? Tidak. Kenapa? Karena orang sendawa, orang berkeringat, orang kemudian dia batuk atau bersin tidak ada hubungan dengan konsumsi yang masuk ke dalam tubuh kita menjadi sampah energi negatif. Tetapi makanan, minuman yang haram dan subhat eta mah jadi potensi untuk menjadikan sampah energi negatif. Jadi we kedah bersih. Upami jalmi Pak teu dibersihkeun ku nu tilu eta, ku Allah dipasihan teu damang. Naon margina?
Margi, makanan dan minuman yang kita masukkan ke perut kita apabila tidak dikeluarkan tetap jadi racun. Makanya dia jadi sakit. Makanya orang sakit mengkiparati dosa. Nyambung gak sok? Ya. Coba ibu. Nu teu damang 14 dinten. Dihampura dosana 14 dinten. Ya. Nu teu damang 2 sasi dihampura dosana 2 sasi. Kenapa? Karena kan itu sama. Racun yang ini tidak keluar tapi aya di dinya. Kumaha kan jadi teu damang. Coba Bu, sampah yang tidak keluar dari tubuh kita kan jadi penyakit. Ya. Mengganggu syaraf, mengganggu organ. Maka caranya bagaimana? Ketika dia sakit apa? Dihampura dosana. Mata jami teh kudu kali-kali gering teh kudu naon ngarah dihampura dosa. Lain ieu mah sararieun gering teh. Jeung nepikeun ka liur mung gering Pak. Akhirna kumaha? Gering we. Kenapa? Bu kali-kali teu nanaon. Nyeri waos ge teu nanaon kali-kali atunya. Datara unggal dinten atuh nyeri huntu. Tapi sakalian nyeri waos teh Bu siganu eueuh huntuan kabehanana. Kenapa? Karena manusia terkadang tidak menerima. Makanya ada kan orang yang datang dari Arab gunung sengaja datang kepada Nabi. Ya Rasulullah, ud'ullaha, doakan kepada Allah agar saya sakit. Ngahaja ti gunung sumping ka Nabi hoyong teu damang. Nah cenah batur mah yang didoakan sehat ber ieu yang gering. Ari maneh kunaon cek Nabi teh? Anta kenapa katanya orang lain tidak mau sakit, Anda mah orang lain ingin sehat, kamu ingin sakit. Bukankah engkau menyatakan ya Rasulullah bahwa sakit mengkiparati dosa dan saya tidak tahu dosa saya akan dikiparati oleh Allah dengan cara apa. Aku ingin sakit itu mengkiparati dosa saya. Akhirnya ku Nabi didoakan Pak. Saminggu eta jalmi teh demam. Balik deui ka Nabi, ya Rasulullah, doakeun abdi hoyong cager. jadi gimana? Kan dinikmati aja lah, dinikmati. Kade ibunya, lamun aya nu ngantunkeun dina kaayaan keur teu damang, keur dikiparatan dosa ku Allah. Udah itu aja beres. Ya. Bagaimana kita? Makanya Allah bersihkan dosa kita selain dengan taubat, maka ada suci dalam dosa, yaitu apa? Wudu. Ya, hebat Pak wudu. Coba ini wudu benten jeung ibak. Ya, mandi dengan berwudu beda. Coba ini hadisnya ini. Man tawaddoa fa ahsanal wudu'a, barang siapa yang dia itu berwudu dan dia betul-betul membaguskan wudunya, kharajat khotoyahu min jasadihi. Dosanya keluar dari seluruh jasadnya. Kenapa? Bu, nah Bu, wudu bisa ngebersihkan dosa. Pan tadi, keluar hitutnya, keluar kotoran, keluar air kencing. Ketika orang keluar yang 3 tadi lewat 2 lubang, maka sholatnya tidak diterima. Supaya diterima bagaimana caranya? Anda bersihkan dulu dengan wudu. Jadi engke nyambung. Dosa nu ieu kaluar dina wudu dibersihkeun deui. Jadi jalmi teh betul-betul mayun ka Allah teh suci. Sampai kata Rasulullah, hatta takhruja min tahti adbarihi, sampai si dosa teh nyak celakan ti dieu Bu. Tah. Ti dieu nyak celakan. Awasnya tong dianggap enteng. Karena apa? Kenapa Rasul menyebut jari? Karena jari ini berkaitan dengan syaraf dan organ. Satu, ini apa namanya? Kelingking. Kalau orang ada dosa dan sumber energi ataupun apa, dan dia itu dosa yang dilakukan oleh mata dan telinga, itu terjadi rangsangan untuk melakukan zina, itu diserap oleh kelingking, alat reproduksi. Engke hubunganana jeung ginjal. Lamun wudu ieu kudu bersih, ngarah bersih ginjal jeung alat reproduksi dari dosa mata dan telinga yang pernah kita lakukan. Rasul hebat. Ieu sareng ginjal. Dan itu berkaitan dengan rangsangan reproduksi. Punten Bapak Ibunya, kali-kali sok aya apanya? Urang ningali naon? Sok aya hate karangsang bisi pidosaeun. Ngumpul di dieu sampahna Pak. Di dieu ngumpul sampah ti dieu sareng ti dieu teh. Di dieu engke ku Rasul diajarkeun wudu teh kudu si jari teh kudu dibersihkeun. Karena nanti ini keluar. Awas. Dosa ti dieu sareng ti dieu bakal ngalemahkeun ginjal. Ada orang yang gagal ginjal
Karena banyak dosa yang dilakukan dari mata dan telinganya. Walaupun dia mungkin hidupnya normal. Dari mana Ustadz? Dari sampah energi. Tidi, serang tidi. Ngumpul di dia, Bu. Sabi emang alat reproduksi. Engke organa ginjal. Matak tinggal. Nu gangguan ginjal sok tinggal di dia. Sok tinggal ya. Tinggal ya. Kayak kelingkingnya lihat itu. Biasanya ada gangguan ginjal terlihat dari sini. Ini namanya diagnosa lewat jari. Ya. Mata dengan wiridan subhanallah, subhanallah, subhanallahnya. Nah ngange ieu aya nu wiridan ngange sampean. Teu aya. Dokter ge marios ngange jari, Pak. Mun dokter marios ngange ieu. Sok aya dokter Bu, marios ngange sampean. Teu aya. Tapi di dieu mun nyabak nu panas ngange naon? Ngange ieu teu. Ieu mah apaleun, ieu demam jeung henteu. Sobeje, lamun jangar teu boga duit nu dicepeng naon? Jol kieu aduh. Tuh, ieu mah refleks anu sagala. Lamun saya kieu, lamun nunjuk kieu, kenapa Rasul menggunakan kalimat hatta tahruja min tahti adbari? Dosa Anda akan keluar dari ujung jari-jari tangan Anda. Karena apa? Ini disebut oleh Allah. Yang kedua, ini Bu, Pak. Ini namanya jari manis. Jari manis berkaitan dengan apa? Jari manis berhubungan dengan sampah energi yang itu akan berkumpul di limpa dan liver. Mata anu gagu hepatitis katinggal tina jari manisna. Sok tinggal. Kalau orang ada gangguan hepatitis terlihat dari ini. Dan ini adalah dosa yang dikumpulkan lewat liver dan limpa. Allah kasih di sini. Sampah metabolisme disumpulkan ini. Engke lamun wudu ku bapak ku ibu di kitu. Tah keteh ngecelak cai teh keluar jeung nyehatkeun organu eta. Kartos teu Bu, Pak, sakali deui. Lamun wudu cing bersih, wudu cing hade, ginjal kajaga sabab ieu kasentuh. Lamun wudu hade liper limpa kasentuh. Sebab ini disentuh oleh kita. Dosa dari mata dan telinga keluar. Dosa yang berhubungan dengan metabolisme tubuh juga keluar. Yang ketiga ini. Namanya apa? Telunjuk, apa? Jari tengah. Jari tengah hubungan dengan apa? Jari tengah berhubungan dengan sistem pembuluh darah dan perasaan adanya di jantung. Tak anu gangguan jantung katinggal jari tengah nak. Ya, katinggal ieu Pak. Anu gangguan jantung maka tinggal. Tah, tinggal we jari tengah nak. Ya. Lamun mengkol jantungna kaganggu. Engke we di bumi ngecekna tong di dieu. Jadi rareuwas balik tidak alas si abdi cenah ieu. Boa gangguan naon kan ada tena naon atuh. Kan ieu mah nuju ngabersihkeun dosa-dosa. Sabab engke kan organ tubuh kalau dia atau melakukan dosa, organ tubuh yang ini akan lemah. Melakukan dosa ini organ tubuh ini akan lemah. Kan Allah hebat bikin sistem kepada kita. Sampai nanti alat reproduksi manusia itu juga bisa lemah. Ada kemungkinan Anda banyak melakukan dosa-dosa yang itu. Punten Bu. Ya Pak. Orang yang sering menonton video porno, itu alat reproduksinya bisa lemah. Karena apa? Karena dia tidak disalurkan sesuai dengan kehendak Allah. Ya, makanya ke ginjalnya benang, gitu kan? Karena apa? Karena dia begitu melakukan dosanya. Sistemnya begitu Allah itu. Mata tong we, geus ayeuna mah daripada nonton gitu, tos daya bojo. Ya. Ada suami, kenapa? Karena Anda melakukan dosa itu akan berbahaya ke organ-organ itu. Ini bukan saya yang ngomong, tapi ini adalah hasil dari apa yang Allah terangkan dalam Al-Quran dan hadis Nabi. Ini karena jantung, Bu. Coba, ini jantung di mana? Satu, pembuluh darah. Yang kedua, di perasaan. Coba ini Pak. Orang yang mencuri dengan orang sedekah itu berbeda jantungnya. Anu sodakoh mah tenang jantungnya ge. Pembuluh darahnya jadi bagus. Coba orang sodakoh mah Pak, tengnya. Nu maot mah, anu maok mah, orang mencuri nggak bisa. Kikieu, wah deg-degan. Nu maok mah naik, jeung rata-rata nu maok peuting. Naon sabab sieun kapangi. Aya nu sodakoh jam 12 peuting. Nya, sodakoh mah beurang wae, teu katingali kencereng teh atuh. Bakatingku tenang eta teh. Kencereng teh hare-hare we nguliling teh.
ngadon ngaliwat teh hungkul. Naon saban mada jantung na tenang atuh. Tapi orang yang mencuri nggak bisa, Bu. Kenapa? Dia tidak ingin kelihatan. Lihat orang yang melakukan dosa, itu kelihatan dari organ jantung yang berbeda. Makanya, punten, banyak orang yang sedang melakukan dosa, itu ternyata dia kedapatan tos ngajungkel serangan jantung. Dasieun kapan nak? Nya. Bapak jeung bojo da enak. Tenang karena hati mau hasil digerebeknya. Tapi kalau dia dengan orang lain ada ketakutan berlebih, jantung diporsir luar biasa. Itulah hebat Allah mengatur. Hoyong dosa eta bersih, wudu cing leres di dieu. Keluar dosa di dieu. Kartos, Bu. Kartos banyak. Tak eta peragi enteng wudu tapi marsihan sagala. Tuh sakit tuh. Jadi kuncinya di mana? Ini. Ketiga, yang keempat ini jari telunjuk. Jari telunjuk di mana? Dosa atau di sini berkumpul pembuangan energi negatif dari rasa was-was, khawatir yang berlebih. Karena ini berhubungan dengan pencernaan dan lambung. Matak jami anu was-was, khawatir, takut mati itu pasti lambungnya bermasalah. Sabab di dia ku Allah. Mata gidingan sahur medis ya asam lambungnya kenging rata-rata nyarios gitu. Karena apa? Karena begitu. Makanya ibu bapak ini saya tekankan, kalau ada orang yang dia sakit perut dan kejang, itu sebetulnya bukan dari perutnya, tapi dari was-was dan khawatirnya yang berlebih. Karena kalau was-was dan berlebih, lambung kenging sok kejang. Sok kejang. Kenapa ini? Oleh Allah kasih dia. Matak cek Nabi aslukul lidain al barodah, sumber penyakit jiwa mah tina patuangan. Nya. Hiji alim imam, dua para raid, dajol kaganggu. Dan dosa dari makanan ini luar biasa paling banyak. Ku Allah dibersihkan lewat ieu, Bu. Karena ini berkaitan dengan lambung dan pencernaan. Dosa keluar, alhamdulillah. Ya. Yang terakhir, yang ini jari apa? Ibu jari. Ini disebut dengan pusat energi. Dan ini berhubungan dengan paru-paru. Dan disinilah pusat saturasi oksigen. Nya, matak jami anu loba masalah ngarenghapna di dieu tah. Lain di dieu. Tah, jadi lamun aya tamu sumping ka urang, jol ngarenghap di dieu eta teh loba masalah. Ini kan anu loba masalah. Kunaon tuh tinggal teh loba masalah tuh kudu ditanya di cenah reureuh we heula nya ieu mah keur ngarenghap di dia loba ditanya puguh we ngagoler. Bukankah maaf Bu, kalau orang yang sedang sakaratul maut, bukankah dia bernapasnya di kerongkongan semakin atau bernapas naik semakin sesak, saturasi oksigen semakin rendah. Makanya nung bade ngantunkeun mah sakit. Kenapa? Karena dia sedang menghadapi masalah yang besar, yaitu akan menghadap Allah. Ku Allah dibersihkan di dia. Ia paru-paru, Bu. Maka Rasul nyebatkan pa'ahsinul wudu, cing sae wuduna, entong kekerepekan wudu teh atuh nya. Ieu mah wudu teh meuni asa rusuh. Ari ngojai di kolam renang lila. Ari wudu meni sakrepek kitunya. Cing tarapti atuh payusinul wuda, sampai Nabi mengatakan, hal adullukum, inginkah aku engkau ataupun inginkah aku uruskan ataupun apa berikan kepada kalian, tunjukkan kepada kalian, yaitu apa? Satu amal yang dia itu akan menghapus dosa kita, wa yarfa'u darajat, dan kita akan meningkat kemuliaannya. Qalu bala ya Rasulullah. Para sahabat mengatakan, siap ya Rasulullah. Apa? Kata Rasulullah, isbagul wudu alal makari. Maka betulkan wudu cing hade wudu alal makari. Alal makari itu maksudnya walaupun kita lagi dingin, wayahna we wudu mah mun bisa mah entong ku tayamum. Lamun sanggup keneh mah keun we tayamum mah ngaganti di mana geus teu aya cai. Walaupun orang sapar boleh tayamum, tapi usahakan selalu kena dengan air. Kenapa? Isbagul wudu alal makari. Makari teh nuju ngahodot ge wudu we. Kenapa? Karena tadi, Pak, semua tetesan air yang jatuh dari tubuh kita mengampuni dosa-dosa kita.
Sampai dalam hadis Muslim, halaman ataupun halaman 1000 atau nomor hadis 1200, sampai Rasul mengatakan, hatta yakhruja naqiyan minad dunub. Orang ini bersih dosana sadayana. Wudu cing sae kekemas punya. Kemudian pagosala wajahahu, si wajahnya dicuci, keluar dosanya dari wajah. Pagosala yadaihi, keluar dari wajah atau dari tangannya. Bahwa pamasaha warosahu, dari kepalanya juga keluar, sampai dari kakinya keluar. Hatta yakhruja naqiyan minad dunub. Saur Rasulullah, ieu jalmi dosana bersih. Pak, eta cara ngebersihkeun dosanya. Jadi suci dalam dosa artinya betulkan wudhu kita. Dosa kita bersih, Pak. Sampai ibu aya hadis anu Nabi nyebatkeun yen sadayana dosa awalna tina cara wudhu eta jalmi. Cing wuduna kumaha eta jalmi? Tinggal ya, Pak. Lamun wuduna beres, beres sagalana. Atak aya geuning hadis. Beres salat, beres. Tapi salat teu beres lamun can wudu. Selesai kita wudu, payusinul wudu, summa qala asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Putihat samaniyatul abwab binal jannah. Ieu jalma dibukakeun panto 8 di surga. Min aisya'al bab, maka dia boleh masuk ke pintu yang mana saja. Enteng, Pak. Wudu cing leres, beres wudu ngado anu tadi. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Dina hadis nusanes mayun ka kiblat, panangan diangkat. Oke, dina riwayat Tirmidzi dilanjutkan ku doa Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Rengse, Pak, wudu na cing sae mayun ka kiblat ngadoa, angkat panangan ngadoa anu tadi. Saur Nabi, ieu jelema bersih dosa dan dia boleh masuk surga ke pintu yang mana saja. Dosa kitu nya. Jadi Ustadz, suci dalam dosa apa? Berwudulah walaupun kita tiap hari ada dosa. Cing manya geus wudu rek naon? Ya. Lamun tos wudu naon? Salat. Ai wudu ari salat henteu. Geus da ceuk usad ge nu penting mah wudu na cing bener ari salat. Nya geus da ieu mah pan ngabersihkeun dosa tina salat. Pan abdi kan juga bicara salat wudu we. Tidak bisa seperti itu. Tetapi kalau kita sudah sholat setelah wudhu, boleh wudhu di luar sholat. Sebelum tidur boleh berwudhu kan? Kemudian melakukan aktivitas juga boleh kan berwudhu? Malahan ada syukrul wudhu namanya. Sholat 2 rakaat itu sebagai gambaran kita bersyukur karena dosa kita sudah diampuni oleh Allah. Ibu bapak yang dirahmati Allah. Inilah poin enteng poin ieu saur simkuring. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan mayun ka Allah teh tos bersih dosana sadayana nya. Dina henteu nage aya peluang tobat. Engke jalmi nalika tos ngantunkeun bakal dibersihkeun anggota wuduna. Naon margina? Allah mah suci moal nampi jalmi nu teu suci. Inilah suci di dalam dosa. Sim geuning mah eta we. Cing laras bu wudu. Nya, Pak, cing laras wudu. Sok kira karaos batin nikmat luar biasa. Kalau orang sudah betul wudunya, bakal betul sholatnya. Kalau orang sudah betul sholatnya, bakal betul semua amalnya. Jadi ya teh akumulatif kan segala. Nah itulah mungkin ya kesempatan kali ini Ustadz terangkan bab ini. Mudah-mudahan ini jadi wasilah bagi semuanya untuk kita menjadi manusia-manusia yang suci. Mudah-mudahan kita pangdeui hatur nuhun Pak Haji sareng keluargi sadayana. Mudah-mudahan janten wasilah. Terima kasih juga kepada perusahaan Kusuma Mandiri dan PT Paulam Buana yang sudah ikut mendukung. Saya doakan semuanya semakin berkah, semakin sukses dan sehat walafiat. Tos cekaplah sakitunya, teu kedah lami-lami teuing. Pan PPKM-na
dugikeun ka Senen. Insyaallah engke Senen urang ngupingkeun pengumuman anu enggal. Ya, nah dilanjut atau tidak sawios. Tapi upami ninggal main bola tos bere tos majeng di jalan tos macet, ieu teh normal teh ya. Da kuncina mah dina bola we Pak. Naon sababna? Sabab dina main bola mah teu aya nu jaga jarak. Moal aya main bola bukan cenah bisi social distancing moal aya. Aya pemain bola di masker? Teu. Aya pemain bola Pak cuci tangan? Teu aya. Berarti tos sararehat. Tinggal gitu hungkul. Jadi mudah-mudahan kita selesai, masalah kita juga diselesaikan oleh Allah dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada semuanya, baik itu yang ada di sini ataupun di tempat yang lainnya. Mudah-mudahan kita bertemu lagi di minggu yang akan datang dengan suasana, kondisi dan materi yang berbeda. Harisalah TV sebagai partner dari media dakwah ini mudah-mudahan selalu eksis dan terus untuk menayangkan acara-acara dakwah-dakwah Islam. Terima kasih semuanya. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.